Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos. Malud po kita para sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang. Dai mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasaanan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibihin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibihin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibihin mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibihin mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, ang sa tuya pong mas sponsors, iyo ang mga minasunod. Loretta V. Mancera, Lenly Riñon Lau, Emma A. Chan, Tess D. and family, Architect Dennis Amaranto and family, Leonor Brigel, Teresa and Rene Timbang and family. Ang sa tuyang mga intensyon, iyo ang mga minasunod, mga pasasalamat, sa kahagadan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Frolin Cantara Castillo, Arcega and Bedford, Marites Botilo Bonos, Rene and Royce, Mercy Abion Morante, Sherry Ann Ante, Anthony Tognolo. Prayer for the birthday of Kim Dolot, sa kahagadan ni Carmel Ann Rose Dolot. Prayer for passing the let, offered by Clarissa Orgasa. Para sa espesyal na kahagadan, prayer to successfully pass the thesis proposal ni Crisel J. Bombales for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For family, friends, and own healing ni Jenny. For good health of Connie and Frank ni Arcega and Bedford. Special man na kahagadan ni Marites Botilo Bonos asin Lynn Nolasco. Prayer for safe travel of LB, Janela, and Sheila. Sa kahagadan kan Dalma and Armario family. Prayer for safe travel of Romy, Ann, and Eliza, kan Vale family. Prayer for healing and fast recovery of Don Mateo. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, para kay Eduardo kan Mendoza family, para kay Angelan,
kan FNS Velasco. Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kina Isidro Asin Milagros kan Vedelino family. Para sa kalag ni na Oscar Abrahan Asin Elisa kan Imperial and D family. Para kay Thomas ni Sherry Ann Ante. Para kay Maria Merly kan sa Bilala family. Asin sa kalag ni Margarita kan Lutano family. Ang regalo nin kaligtasan makakamtan niya to gabos sa paagi kan sa tuyang pagsimbag sa plano nin Diyos. Ang mga propeta nagaharubay kan dakula asin maugmang paglaom, manunugod sa panuga ng Diyos ang kaligtasan. Sarong tanda ang itinaon ni propeta Isaías. Uya ang berhen mangingidam asin mangangaki nin lalaki, nangangaranan Emmanuel. Ini nautob sa mga tataramon ni Maria sa anghel na si Gabriel. Mangyari sa ko siring sa imong itinaram, sarong pagpapahayag, nin pagtubod asin man pagkamuot. Ang Diyos maimbod asin dain nakakalingaw sa iyang panuga. Hinahagad niya man sa tuya gabos ang sa tuyang partisipasyon sa plano nin kaligtasan. Matindo po ang gabos para sa Maganawin ang gabos sa mga banwaan,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ikalimang aga kan satuyang nobenaryo sa kaumawan ni Birhen Maria. Sa aldaw na ini, sa tuyang pinagsisilibrar ang misteryo kan inkarnasyon. Ang Diyos na nitawo, na nilaman. Asin dahil ka ini, binakgo ang dalagan kan istorya kan katawuhan. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
mamibi kita. O Diyos, kamahalan na daing kasagkoran, ang birhen na daing digta sa pamareta kan anghel, nag-ako kan sa imong daing masayod na tataramon, asin an haman na harong nin pagka-Diyos, napapano kan liwanag kan Espiritu Santo, namimibi kami, napapakumbabang magdayupot sa buot mo, susog sa iyang paarog. Huli ki Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Si Ahas nakiolay sa Diyos, yaon an sa iyang paggalang asin pagsunod, asin ang Diyos nagtuga na maabot ang tawong maligtas sa sainda. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagpadara pa nin mensahe ang kagurangnan ki Ahas. Maghagad ka nin tanda sa kagurangnan na sa imong Diyos. Pwedeng ang tanda hali sa irarom kan kinakban kan mga gadan o hali sa kataasan nin langit. Nagsimbag si Ahas. Dai ako mahagad nin tanda, habo kong baloonan kagurangnan. Nagsabi si Isaías, pagdangog kun siring, kapag arakian ni Hading David. Dikit pa daw sa saindo ang pagbalo, kan pagkamatinios nin mga tao, tabi binabalo pa nindo, ang pagkamatinios nin sa kong Diyos. Kaya ang kagurangnan mismo ang matao sa indo nin tanda. May sarong daraga na mangingidam asin mga ngaki nin lalaki, asin aapo dun siyang Emmanuel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa diri nin kagurangnan ang kinakban asin ang kapanoan kaiyan. Ang daga sa kaangabos na nag-erok yan. Huli ta pinatindog niya ini sa ibabaw nin kadagatan, asin pinagmugtak sa ibabaw nin katubigan. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Si Isay ang matukad sa bulod nin kagurangnan. Si Isay ang matindog sa banal niyang erokan. Ang tawong malinig, ang mga kamot asin mabini ang puso, ang dai nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Aakuon niya ang bendisyon hali sa kagurangnan. Asin ang balos hali sa Diyos, nin sa iyang kaligtasan. Siring kaini ang mga tao na naghahanap sa iya. Naghahanap ka na lawgon, kan Diyos ni Jacob. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Madya o liabe ni David. Buksi ang mga puwerta kan kahadean nin Diyos. Ligtasan ang mga nabibilanggo sa kadikluman. An kagurangnan mapa sa indo.
asin sa iyong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa iyong kagurangan. Kan ikaanum ng bulan kan pagbados ni Isabel, an anghel na si Gabriel, sinugo kan Dios sa sarong banwaan nin Galilea, na an ngaran Nazaret. Sa sarong birhen na ikinasal ki Jose nagikan sa kapagarakian ni David. Asinan ngaran kan birhen, Maria. Nagdulok ki Maria an anghel, dangan nagsabi, an katuninongan mapasaimo, paladan na babae, an kagurangnan, yaon sa imo. Natikbahan si Maria kan mga tataramon na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, day ka matakot, Maria, huli tanawiwilihan ka kan Diyos. Mangingidam ka, asin mangangaki kanin lalaki. Jesus, ang ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya, asin aapodon na aki kan kahuruhalang kawing Diyos. Itatao sa iya kan kagurangnan na Diyos, ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Maghahade siya sa kapagarakian ni Jacob sagkod lamang. An sa iyang kahadean, mayo nin katapusan. Paanong mangyayari iyan, hapot ni Maria? Dahil saro akong birhen. Nagsimbag an anghel, mahilig sa imo an Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan, kan kahuruhalang kaweng Diyos. Kaya, banal an ipapangaki mo, na aapodon, aki kan Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na siya baog, dai nangangaki. Alagad, nangidam siya, maski ngani gurang ng marhay. Ngunyan, anom na bulan na siyang bados. Dahil mayong imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uripon ako kan kagurangnan, mangyari lugod sa ko, susug sa imong tataramon. Dangan binayaan siya kan anghel, marhay na bareta kan satong kagurangnan. Siyam na aldaw po ining satuyang Misas de Aguinaldo. Ngunyan na aldaw, iyo po an ikalima. So far po, igwabang perfect attendance. Okay pa? Yes. We are now on the 5th day of our Misa de Aguinaldo. But sabihon, we're halfway through. Kabanga na po ini. Palakpakantaan, mahal na Diyos. Asin ini pong katahawan, this midpoint of our Misa de Aguinaldo, igwang espesyal na apod, may ngaran. We call this day Misa Aurea. In Latin, this means Golden Mass, bulawan na misa. Why golden? Why is this Mass called Golden Mass? Ginintuan ang misang ini dahil kay itong panahon,
pag hinanap mo sa leksyonaryo ang ebanghelyo para sa aldaw na ini, kakaiba, espesyal ang pakasurat. Ang ginagamit, golden ink. Ang gospel para sa aldaw na ini, pigsusurat na ang gamit na tinta, bulawan. Dahil nadangugta ang ebanghelyong ngunyan, ang ebanghelyong ini, binago ang istorya kan dalagan kan kinakban. This gospel changed the course of humanity. Dahil kan istoryang ini, ang tao, daina sana basta nagagadan, pakagadan. Dahil kaini, ang tao may bagong paglaom. Dahil kaini, ang tao pwede nang mabuhay sa good paman. Nata, anong igwa sa ebanghelyo? Nadangugtang ebanghelyo. Ang kahuruhalang kawing Diyos, sabi kan ebanghelyo, nagbaba, nagpakumbaba. Nagpasakop ang Diyos sa kabutan kan tao. Can we pause for a moment for that and appreciate how deep this mystery is? Kung sisay so kaglalang sa tuya, iyon nalugod ang nagpapakumbaba sa atubang ta. God, who is the source of everything, iyon nalugod ang nagpapakumbaba sa atubang kanmilikha. Ang Diyos nagpapasakop sa kabutan kan tawo, sa kabutan ning sarong daraga, ang ngaran Maria. Maria, igwa akong plano. Tugot ka, napapaagihon sa imo ang plano? Sabi niya sa ebanghelyo, opo, kagurangnan, uripon mo ako. I am your handmaid. Si Maria man, sa atubang kan Diyos na nagpapakumbaba, nagpapasakop man sa kabuutan kan mahal na Diyos. Dear friends, this is a great act of love. Dahil bakong arog po kaini pag namumuot. Pag namumuot, nagpapasakop sa namumuotan. Aram iyan kan mga mag-agum. Pag namumuot, nagpapakumbaba sa lambang saro. But sabihon, ang tunay pong nagpapadaba, tataong magpakumbaba. Uliton ta daw po yan na sarabay. Ang tunay na nagpapadaba, tataong magpakumbaba. If I love you, then I know how to humble myself before you. This is what is golden. Ini ang bulawan sa misang ini. Humility. Sabi ni St. Thomas Aquinas, humility is the mother of all virtues. Mother of all virtues dahil pag igwa ka kaini, masurunod na ang ibang virtues. You could imagine na kung igwang kabayo sa kakarwahe, ang paraguyod, ang kabayo, kan gabus na bertud, all types of goodness, ang nanginginutan, ang kapakumbabaan. Humility goes first. Asinan nakasakay sa karwahe, yaon na duman gabus, ang pagpapasensya, ang pagiging considerate, ang pagiging mahihirakon, all of the other virtues follow. This is the golden virtue, humility. Balikan ta po ang istorya kan katawuhan, puon sa kapinunan. We will remember in the book of Genesis, kanyaon pa sa Garden of Eden, si Adan asin si Eva, puon pa sa naduman, kan nagtumang sinda laban sa Diyos, tinukduan na sinda, na ang kapakumbabaan, iyo ang pag-uyon sa Diyos, nakilaban sinda sa kabutan kan mahal na Diyos. And so, the first sin, the original sin, was pride. Ang pagpalangkaw kan sa diri, iyo po iniyan pinakainot, tumang ini sa golden virtue.
habong magpakumbaba, habong magpasakop. Kaya duman pa sana sa paraiso, ipinangako na pag-abot kan fullness of time, ililigtas ang tao sa paagi nin kapakumbabaan. Humility saves us. Humility changes the world. As in, ang pinakadakulang kapakumbabaan, nahihiling tataon-taon, pinapagirumdum sa to taon-taon, pagkapaskuhan. At Christmas time, we are reminded of this golden gift. Inaapod tang incarnation. But sabihon, ang pagkan nilaman kan Diyos, ang pagkan ni tawo ni Heso Kristo. This is the mystery we celebrate on Misa Aurea, the incarnation. But sabihon, ang Diyos na urog kadakula, nayaon sa kaitaasan, buminaba, nagpakumbaba asin naging tawo, naging arog sa to, except in the condition of sin. Jesus becomes exactly like us. Nakakamati parehas ta, inaagihan ng eksperyensya nin tawo parehas ta, and as if that is not yet enough, He still becomes bread. Sa misa ngunyan, mahihiling ta ang dakulang milagrong ini. Sana da ipa ini nagiging ordinaryo sa mga matata. Sa laog kan misa, ining tawong nagpakumbaba, na nilaman na ni tawo, na ni tinapay. Do we see this beauty, this mystery, that every time we come for communion, God is placed on our hands, on our tongue, in the form of bread. An urog kadakulang Diyos, yaon sa imong kamot, tinapay, pwedeng kakanon, pwedeng kaputan, pwedeng maglaog sa imong hawak, that you may become like Him, humble, loving. Kaya ang Diyos, bakok na po siyang Diyos na yaon sa alapaap, na day kayang abuton kan tawo. Salamat sa incarnation, day na kita pwedeng magsabi, day mo man kami nasasabutan, Lord. Nasasabutan kita kan Diyos dahil nanitawos siya. God is humble. Humility is the foremost virtue of God and of Jesus. Asin gabus pong ini, dai mangyayari, kung dai nagkuyog ang sarong daraga. Si Birhen Maria, nakipagsabatan sa kapakumbabaan kan Diyos. Mary is also humble, humbling herself before the humble God. Nagpapasakop ang saro sa saro. Dahil ang tunay pong namumuot, minapasakop sa namumuotan. Day nagpapalangkaw kan sa diri, day nang lalamang, day nang aapi. Ining 2025 is memorable sa kuya. Sa taon na ini, nagadan-an sa kuyang lolo. Yaon duman ng nagkapirang daughters, mga lingkod kan sa tuyang ministry. He is my last grandparent. So pagkagadan niya, mayok na akong grandparent. I cannot forget my grandfather dahil mahuyo, mapakumbaba, a model of humility. Sarong aldaw, hinapot ko si Lolo, sabi ko, Lolo, what is your secret to a happy marriage? Natasagkod maggurang kamo ni Lola, garo kamo package. Kung sa inan saro, yaonan saro. Pirming mabuot, pirming malambing, garumayong problema. Later on when he dies, we discover more and more stories about him, mga problemang tinago sa muya, mga bagay na daimiaram kan saradit pa kami, things that really don't matter, but they were kept, they were controlled, dahil nagpapadaba, namumuot. Kan buhay pa si Lolo, hinapot ko siya,
what is the secret to a happy marriage? Sabi niya, pagpapakumbaba. Pag naglalangkaw na ang boses kan lola mo, dapat mapakumbaba na ako. Di pwedeng pag-ansaro, naglalangkaw na, emotional na, makikisabayan man ako. Di pwedeng nagsisimbagan kami, kay puhan ansaro, mapakumbaba. Takon parehas malangkaw kan sa diri, sa in kita pupuruton ka iyan. Sabi ni Lolo, ang sikreto, pagpapakumbaba. Ang namumuot, nagpapasakop, nagbababa kan sa diri. Dawa ika ang tama. Dawa pagmati mo, siya ang sala. Mga tugang iyo po ini ang pabalon kan misa aurea. If you want to be a good person, the starting point is humility. And everything else follows. Magpuon sa pagpapakumbaba, masunod na sana ang ibang mga bertud. Kaya ngunyan pong kapaskuhan, panibaguhon lugod kan mahal na Diyos ang satong mga puso. Nagiraray, makanuod magpakumbaba. Nagpapakumbaba kita every time that we listen to others. Ngunyan na Christmas, pag nagtiripon, kaibaan pamilya, kung may reunion, baka pwedeng punduhon ngo na ang panghuhusga kan kapamilya. Day ngo na pagparaisipan nin maraot. Tibaad ngunyan nakapaskuhan, pag nagtipon kaibaan pamilya, you listen to them. Listening is an act of humility. Magpadaog man paminsan-minsan, makanuod man magpahunod. Humility is a golden virtue. Iyo ini ang pinili kan kagurangnan, iyo ini ang dalan na pinili ni Birhen Maria, iyo man ini ang pangapudan sa satuya. Humility is the golden virtue. Matindog po kita. Mamigbi kita na makasunod kita sa halimbawa ni Santa Mariang mapakumbaba. Pano nin pagtubod, asin danay na andam sa pagkutob kan kabutan kan kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitang banwaan kan Diyos, mag-uswag sa satong pagbaklay, sa pagtubod, sa pagantabay, asin pagtukdo, kan satong mga pastor, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga opisyales kan satong gobyerno, dai mapagal sa paghanap kan gabos na paagi sa pagpaurog kan katuninongan, asin karahayan kan mga yaon sa pangatama ninda, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang mga relihiyosong lalaki asin babae, magintunay na saksi kan kahadean kan Diyos, sa pagkamaimbod ninda sa saindang mga sinumpaan sa Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang mga hobenes maging pusog sa pagtubod, dalisay sa pagkamuot, asin makusog sa paglaom, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang mga gadan na nagsimbag sa alok kan Diyos, makahira sa kaugmahan kan lamesa kan kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Sa hilom, girumdumunta ang hinahagad tang grasya sa laog kan siyam na aldaw na ini. O Diyos na samuyang Ama, ang tataramon mong daing sagkod, na nilaman ki Birhen Maria, nagdusay kan buhay sa paglingkod sa saimong plano. Lugod makasunod kami sa paarog niya, sa pag-andam niya mo sa pagdatong kan aki mong si Jesus,
na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Sa taas ininingal, pusong may kakundian, kamahal na si Kristo, sa tuyang kagurangan. Magdulog kita sa iya, kay di banal na agang, tapos magugyaw, tapos magumaw, sa Diyos na makakapal. Sa taas ininingal, pusong may kakundian, kamahal na si Kristo, sa tuyang katurangan. Natulog kita sa iya, kay di banal na agang, tapos magugyaw, tapos magumaw, sa Diyos na makakapal. Maupaan banwaan, kauyan na siya bunyan, manatiling karahayan, sa bilog na kinaban. Ramon siya ning biyaya, kasing kaninawan, kaya ang gabos masarin sa Diyos na makakapal. Kaya ang gabos masarin sa Diyos na makakapal. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, pakidungawian iyo iyong sakripisyo, tanganing sa paghiras sa misteryong ini, tubudon mi an mga linalaoman, asin makamtan mi an mga hinahalat. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso initaas mo sa nobenaryo ni Santa Maria Danay na Birhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya sa kaibahan kan mga anghel asin mga santo, sarabay na nagsisilebrar sa kaugmahan kan sa imong kadakulaan.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, uripon kan kagurangnan. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si San Juan Bautista, asinan gabos na santos na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibiunta an itinukdo kan Dios na nanilaman.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Uri ka sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kapurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatunino nga sin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang gawe nin kapakumbabaan, pagpatinaraohan po kita nin katuninongan. Pero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng ginabang, kahirapi kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng ginabang, kahirapi kami. Cordero ka Diyos na Mga tugang, uya ang bunga kan sinapupunan ni Maria, ang Diyos na nanitawo. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Thank you.
Maluhod tabi, ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamaot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat. Sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, an binabago kaining langit nun na atang, atamana kan Diyos nun na pagsurog, tanganing an mga nagpapakinabang kan sa imong misteryo, paugmahon mo sa tunay na katoninongan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Commission on Youth. Nagpuuna po ang Misa de Aguinaldo, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, nagpuuna po kan Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Dain na pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maot po maging Aguinaldo Mass sponsors, igwang fundraising activity an sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para Kisanudas Tadeo, kung saan i-offer po ini sa offertory. Ang parol may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Sa Disyembre 24, aldaw ni Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw ni Pasko, ang mga schedule kan misa iyo po ang mga minasunod. Alas 8 sa pagkaaga, alas 9:30 sa pagkaaga, 1:45 sa pagkahapon, alas 3, alas 4:30 asin alas 6 nin pagkahapon. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indugabos, salamat sa pagmatang amay, kabangaan na po kita. Sustiniron po lugod kita kan mahal na Diyos sa natatadang apat na aldaw. Imbitado po kamo sa December 24 on the 4:30 a.m. Mass, ang ma-preside po kan sa tuyang misa ang sa tong mahal na obispo, Most Reverend Joel Z. Bailon. On the evening of that same date, December 24, 8:00 p.m., iyo po ang sa tuyang midnight mass. Para po sa kompletong schedule, sagkod po ngunyan na Christmas season, yaon po dyan sa luwas na kapaskil ang sa tong banner, asin yaon man sa Facebook page kan sa tuyang parokya. Salamat sa mga lingkod kan altar na yaon digdi, nagmarataman ning amay, tanganing makapagserbi. Salamat sa satong koro asin live stream team, asin sa satong online community who joined us on the live stream. Tindog po kita, darahontaan sa tuyang hinahagad sa siyam na aldaw na iniki Maria, awitan tasya. Salve Regina, Mater Misericordiae, Salve, ad declamamus, exulis Filii Heaven,
miramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus misericordies oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo kan mamomoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, mapakumbabang maglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.